No nii, tere, kallis Aasit and Chill rahvas. Pole ammu näinud. Tere, ka minu poolt. Pole tõesti ammu näinud. Millal viimati? Ma ei tea. Nüüd on uus aasta. Uus aasta, uus sina. Uus aasta, uus mina. Uus aasta, uus sina. Me alustame uuesti videote tegemistega. Kas sa kujutad ette, või nagu, sa isegi tead seda, kui palju inimesed kirjutasid, saatsid pilte, et vanadest videotest, et tahaksime näha teid juba selles võtmes. Millal tuleb uus video? Nagu päriselt uus video. Ei jaksa recap enam vaadata. Ma ei jaksa livestreami, ma ei jaksa recap vaadata, ma ei jaksa highlight'e vaadata. Nagu please. Lihtsalt tehke videoid. See oli ikka päris näiste. Aga no, sorry sõbrad, sorry. Oli aasta lõpp, no. Me olime livestreamidega, me pingutasime ka selle jaoks väga palju. Mingi peale livestreami, kui me selle joulu livestreami ära tegime, panime selle laivi siin kinni. Ja me lihtsalt mõlemad istusime tooli peale maha lihtsalt mingi. Ma olin tõesti väga väsinud. Väga väsinud oli see. Läksid kohe magama lihtsalt. Ja võtta need vennad, kes ütlevad, et kuule Andrei, see vaakne, et kaua võib selle naljaga nagu tegeleda, et mine tööle. Sa ütled teile praegu, et kuule, et me siitaks väsinud, vaata. Sulle ikka inimesed ütled seda. No, pigem ütlevad vahel, et kuule, et võiks tööle minna, et sa nagu tööle ei taha. Tead, mina olen sealt faasist nagu ära kadunud, no. Sest sa lähed, räägid kõikidele, et kui palju sul plekki on. Ma ei räägi mitte kellegile. Kuidas sa sellest faasist välja saab? Ma ei tea. Mis sa tegema pead, siis pead ütlema, et tead sa mu tööle. Sa ütled oma naistele, et sa oled YouTuber, siis kõiki naised põgenevad ka. Ütlevad, et... Võimalik. Võibolla on kogemust olnud. Ei tea. Sõnaga sõbrad, uus aastan me hakkasime siis uuesti need videosi tegema. Aitub küll, tegelikult on see, et jaanuar tuleb väga tegus, uskuge mind, tuleb väga tegus, sest et kuu aja pärast on Eesti Laul ja ma pean pingutama, pean teile promo tegema rõvedalt. Õige. Ei tegelikult, meil on kontenti suht palju selleks kuuks, päris põnevat kontenti, nii et kindlasti subscribeiga ka siin kanalil kui ka siis põhikanalil. Mul on teile persoonil kaks küsimus sulle. Me oleme vaatajid petnud. Petnud, jah. Ma just hakkasingi, mis see oli minu see mõte. Me oleme teid petnud, see uus pealkiri, me valetasime teile. No kui nüüd ei ole podcast valmis, siis ma ei tea, millal on. Ta pole kunagi rohkem valmis on. Me oleme valmis filmimiseks siis reedel. Ja ilmselt te kuulete siis esimesena, et esmaspäeval siis me lihtime kõik laivi. Nii et minge kindlasti subscribeiga, mis siin toimub, YouTube'i, sinna, mis nüüd saab. Siin vaata siia Mario väikse link selle Instagrami selle. Mis siin toimub YouTube'il ka. Aga kuna on uus aasta ja mis tähendab ka seda, et on uus kuu hakkanud, vana aja Redditi aeg. Jaa. Üks minu leemikuid osasid. Andrei, meil on üks asi veel tegemata, mida me lubasime inimestele. Nüüd on sinu variant öelda, kas me petame või peta inimesi. Ütle sina, siis mõtlen, mis meil tegemata on. Kui me ühe korra petnud oleme, siis mis sa teist korda peab? Okei, me ei peta siis. Ühesõnaga, anname siis välja selle inimestele, kes donatisid siis viimases livestreamis. Koini, anname siis väiksem merchi pakikese ka. No anname. Teeme niimoodi, et sa scrollid selle PayPali selle peal, ma lihtsalt panen suvalt näpu kuskile peale ja siis see inimene saab endale selle. Nõus või? No teeme. Sest et ma ei vaata. Sai käpi ka. Erast ei valeta. Aga lõpuks saadame, sul mingit kõige odavamad kleepsud on kuskil, mingit kleepsud ja siis saada need. Lubasime mingit pusa. Kõige odama siia värvist. Toi, ma olen valmis. Nii, ütle nüüd. Mida ma ütlen? Ütle stop. Stop. Nii, oota, ära vaata. Ei vaata. Ja nüüd on. Võib vaadata või? Nihuta see näpp natuke üles paremale. Veel. Stop ja vaata nüüd. Miks sa nii tegid? Okei, proovime uuesti. See on suurepärane valik. Proovime uuesti. Võib panna näpu, that's what she said. Jaa. Kuhu ma poole suunan? Alla üles. Ei no kor, vist on paigas. Arne Väster või? Arne Väster, palju on. Ma ei tea sulle, Arne. Saadame sulle stikkeri. Sa võid. Aga sõbrad, liigume edasi. Redditis ja Reddit siis detsembri versioon. Ja mina ootan väga. Ja kas siin pikka ütub olegi, meid on 2,2000 siin kogunend, kui sa ole veel liitunud Aasit & Chilli Redditiga. Siis tee seda. Aga siis hakkame vaatama, mis meil siin toimub siis. Mis siin tehakse? Jälle sama hea vana liigutus. Sul juba peal, jah? Jaa, ma panin peale. Ma olen juba ammu valmis. Kui arvad, et jääd kaadrist välja, aga tegelt... See reedel pani Aada selle story ülesse, siis ma mõtlesin, et okei, mul ei ole nii kui nii midagi teha, ma olin suht pohmas, mul oli täiega savi. Mõtlesin, et okei, et see nagu... Ja no, ma olin siin taga, ma olin täpselt siin kaamera taga. Ja siis, et kuna meil seal telekas kes... Ja on sama vaadu. Sul oli mõtlesin, et ootasid võibolla nii... Neid pole üldse näha. Wow. See võigas oli mingi... Ja. Pane veel. Meil oli see kaamera on mingi räme, lai nurk on ka vaata. Eks nad reaalist vist arvasidki, et siis kui me teid vaatame, siis ongi, et ilmselt arvadki, et näeb, noh, nii kuidas te praegu näete, see on, vaata, see ei ole lai nurk on ja, aga Marti kaamera oli näeb sinna nurka ja sinna nurka põhjumest on ja. Siis nad mõtlesidki, kui nad näevad seda nagu änglit niimoodi, et
siis see on safe , võib juua . see ei olnud safe . see ei olnud üldse safe . Jaan küsis , vaata põhimõtteliselt oligi natuke aega peale seda , Jaan ütles , et chat , kui sa ütlesid , et ma olen , chat , kui sa ütlesid , et ma olen täis , siis öelge seda nagu . ma ise ei tunne , et ma väga täis oleks . natukene võib-olla . kui Jaan lõpuks taipas , et tegelikult ka saab Bemmiga driftides ja ässi süües naisi . ühesõnaga . Mari-Liis ja Sanka siis suudlevad jah ? vaene Jaan . saad aru , lihtsalt Mari-Liis hakkas seal juba perset näitama ja tegi pusi . sinu kutsus vist Dubaisse date'ile ja . saad aru , ta lubas mul kõik asjad välja teha . ja siis kõik need momendid , mis oli , Jaan istus kõrval lihtsalt . Bro , are you fucking serious ? Mari-Liis ütles mulle reaalselt , et tulge reaalselt , kus sa date'ile tahad minna , jahi peale , ma viin su jahi peale . Pole probleemi . eks kui Mari-Liis otsis sugar daddy with a boat , siis sina otsid sugar mommy with a boat . jah , reaalselt . ei , ma lähen Dubaisse , ma nagu selles mõttes . Sugar mommy with a boat . kõik on olemas . kui keegi ei vaatanud , siis ka meie heategevuslik live stream , seal sündis ka selline asi nagu tektoonik . mis on saanud väga erinevat tagasisidet . vaata , mõnede asjadega elus on , mõne inimestega see , et sul on , kas inimene meeldib või üldse ei meeldi . ja siin ka asjadega niimoodi , et kas mingi asi meeldib sulle või ei meeldi . ja täpselt oli ka seekord tektoonikuga selline , kas see meeldis või kohe üldse ei meeldinud . ja üks selline suurepärane TikTok tehti sellest siis , mida me siis vaatame , mis siin no. . ja muidugi pealkiri oli juba lootustandev . Trash . Trash . ai kui hea . sa tantsid Kaera Jaani mees . ja nagu olgem ausad , TikToki rahvas ja Redditi rahvas ja kõik meie rahvas ei andesta selliseid . meie fännid no nonsense lihtsalt . kas sa saad aru , et nad arvavad , et see Kaera Jaan oli ka nagu kerge . kas sa oled kunagi Kaera Jaani tantsu tantsinud või ? ma käisin kunagi rahvatantsus mingi paar aastat . ma käisin ka , jah . Folkloor oli see nimi kunagi . ma käisin seal , aga ma ei tea , miks ma seda ära lõpetasin . ma vist ei osanud . sa ei osanud või ? no ilmselt mitte . vaatame korraks . Kaera Jaan , tantsurühm , Vaba Jalg . ka peaaegu , suht sama see jalaliigutus , see , mis sul oli . sa tahad isegi öelda , et nagu okei okay, , mida iganes . mis ma tahan öelda ? ei , isegi nagu selles mõttes , et see isegi ei olnud nagu Kaera Jaani mõõtu välja , sest et nagu see pidi olema nagu mõnitus mulle , et see on nagu , mida me saime , oli Kaera Jaan , aga Kaera Jaan . Sa võtad seda kui komplimenti ? Kaera Jaan on nagu veel parem , saad aru . kui tektoonika . saad aru , nad nagu tegid maha seda , et see on nagu Kaera Jaan , aga kui sa vaatad Kaera Jaani tantsu tegelikult on ju , siis see nagu teeb minule omakorda veel nagu silmad ette . ehk siis tegelikkuses on see , et ma ikka päris , see on nagu suht, jah, aga sa olid tektooniku liigutused , seega sõbrad , ma pingutasin . Sa reaalselt siis nagu praegu mähkisid nii kaua , et öelda , et see on trash . ei , ei , ei . sa oled trash . ei , see üks liigutus ei olnud võrreldav lihtsalt Kaera Jaaniga , noh okay. . see oli no, minu mõte . ja see on ka kokkuvõte , tektoonik oli . ei , ajab asja ära , noh . siis , kui saad ise matemaatikas 3-, aga sõber saab 2 . reaalselt kunagi oli nii . vahepeal tegid ikka sõbraga koos tööd , onju . ja see oli see , et suht nagu üks-ühele kirjutad mingeid asju maha . ei , reaalselt . ja siis on see , et annad töö sisse ja siis ise saad mingi 5- ja sõber saab mingi 4 , vaata , saad mingi , sõber on mingi , mida vittu . aga see ei ole okei okay, tegelikult ju . õpetajatele küsimus , millega te tegelete , siin tegelikult vaadatakse nägude järgi . see on täpselt sama reaalselt . 360 no scope . see on nagu see Marko Verratti kunagi , tegi ära , viskas , ise pööras ära ja siis tegi mingi topelt mingisuguse flipi . väga haige asi . jäi nagu ilusti nagu seisma , aga see on päris OP tegelikult . I am the one, the way your son don't need a gun to get respect upon the street.
kuule , aga tegelikult siin on Beliefile , see on nagu , Andrei , see on nagu next level nagu . kus te olete Belief , no kasutage ära võimalust , noh . üks on lihtsalt asetab selle , see keel . aga saad aru , ma lihtsalt , ma mõtlen seda , et kui tähelepanelik sa pead olema nagu , et siukest asja nagu , nagu see live stream oli mingi 3 tundi vist või . ja siis sa märkad sellist asja , vaata , see on next level , noh , see on next level , sõbrad , tublid . päris impressive tõesti . päris lahe . Kristina Suurojas ütleb , et tule minuga põrgusse . Robin on ei aitäh . Oh, tegelikult . me juba rääkisime sellest vist . me vist natuke rääkisime ka , aga Kristina nüüd kirjutas ka mulle mingi hetk ja tegelikult palus vabandust . ma ütlesin talle , et noh , et selles mõttes mind selles otseselt ei häirinud . see oli natuke ootamatu , aga mind ei häirinud Ma ütlen ausalt , see on üks lemmikpiltidest lihtsalt . no kui sa , noh , võtad need asjad ära , mis see tavaline see stream'ist oli . see oli mul , see oli reaalselt sihuke content lihtsalt . Kristina on natuke deviline , et teadnud ka vähe . kõik emotsioonid on paigas , noh . tõuskem nüüd kõik hümniks. Saad aru , et selle peale võivad meie nii-öelda riigi isad ja naised üsna pahaseks minna . jah , ei et... no aga saad aru , Hendrik Norman siis oli , parodeeris Edekabeli saates ka , mida me siin vaatasime ja see oli lausa , et ta tegi Alar Karistega järgi ja siis sealt ta tituleeris , mis nüüd saab Eesti hümniks eks meil on uus hümn tegelikult , see ei ole Tag'i mind enam . aga Andrei , ma pean sealt ikkagi ütlema , et Tag'i on ikkagi see , jääb hümniks , jah . et see on nagu see meie praegune hümn , mis on meil siis soomlastega suht sama auku , onju . või noh , suht sama , täpselt sama . aga see , mis nüüd saab , on see Mu isamaa on minu arm , mis oleks võinud olla hümn . ja , aga soomlased , tegelikult see Soome peaminister Sanna Marin ütles ka , et tegelikult . kus kohas , kuskil klubis sul või ? no ta käis tegelikult Eestis siin mõni nädal tagasi . ta tegelikult oli siin ka, kui sa mäletad. Ja... käis aastavahetusel peal . ta oli aastavahetusel siin . ja ta ütles , et . talle meeldib pidu panna . sa ju nägid uudistes , Kalles . tegelikult ta peale seda tuligi siia , aga ta ütleski , et praegu on läbirääkimised Patrici ja Vahuriga , et Tag'i tuleb siis . beebilustaga kõik . jah , ja beebilustaga ka . Tag'i tuleb siis Soome hümniks järgmisena . Soome hümniks ? ja , nad võtavad ka üle , vaata , et noh , kui meil on , siis noh , nad võtavad ka . okei , davai , homme on Soome uudistes . Sanna Marin käis siin . kaks YouTube , Eesti Youtuberid väidavad , et Soome peaminister käis neil stuudios peal . mõtle , kui Sanna Marin kirjutaks sulle lihtsalt , et I was not there . kui mul see on see , et kui eelmine aasta helistas mulle Eesti peaminister , siis see aasta helistab mulle Soome peaminister . päris aus oleks . Wow , bro , mis siin toimub , keset live stream'is selline content ? näita kaamerasse ka ikka . Wow. see oli liiga rets , no see oli nii hästi , noh . mis siin toimub ? sa lubasid , et mul on persed täidata , kui ma olen . oli jutt . nii , pead oma lubadusse . saad aru ? ikka pidas oma lubadust , vaata . mitte teistele , vaid ainult mulle . Oh my fucking god . see võttis nii hästi kokku praegu Jaani , vaata see , mis me lihtsalt enne rääkisime ka . Jaan on lihtsalt istub rahulikult , mingi Mari-Liis Veits ikka meeldib , vaata ja . Mari-Liis teeb siukest content'i , vaata , siis Jaan on mingi , see on äge . sõbrad , kui te panite tähele , siis ja Andrei , ma arvan , et sina panid seda kohe esimesena tähele , et Jaan oli niivõrd küpsis , et vaata , kui sa ikkagi midagi , mingit siukest asja hakkad nagu välja hõikama . Vunts maha , siis Jaan oli vunts . Vunts maha . kuidas see oli , kuidas see oli ? nii kipsi saate , mingi vunts maha . ei suutnud rütmi pidada . Vunts maha . nii lappes . sul on üks ülesanne vaja täita . ei tea , noh . no tegelikult teame küll ja me kõik teame , kuidas on see fucking ära unustatud sinu puhul . 2000 laiki sellel kommentil teen OnlyFans . Ta ei saa käppida . see oli käpp . teeme polli , teeme hääletuse . see oli käpp . teeme hääletuse selle video all , tuleb kommentaar . Käpp , no käpp . ei no reaalselt . sa ei saa käppida . ei no see oli käpp . sa tegelikult oli ju lubadus . ma ei loe siis kuskil välja , et sa ütlesid , et sa valetad . 2000 laiki sellel kommentil , teen OnlyFansi , kus on kirjas , et sa valetad , et sa käpid . Fucking god . ma ei loe välja siit , sa loed . ma nüüd ütlen sulle , see on käpp . aga see ei ole võimalik ju . kusjuures ma imestan , mul ükskord tuli meelde , siis mõtlesin , et kuradi , mind on päris leebelt sellega nagu . rahule jäetud jaa , aga ma saan aru , vaata , et kõik said aru , et see on käpp . saad aru , ta proovib praegu välja vingerdada . kõik said niikuinii aru , et see on käpp , et nagu, ma niikuinii ei tee seda , ma pean seda tegema . no käpp , see on käpp . aga
rääkides OnlyFansist, tegelikult võiks vaadata varsti. Päris palju uusi nägusid on tekkinud. Ja on, mul on inimesed päris palju kirjutanud, kuule, et see on siin. Ma pean sulle ja meile saadeti isegi just iluti, kelle kontot enamist kahjuks ei eksisteeri, ühe armastuse maleva osalise. Kes ei joonud? Ära ma rohkem ei ütle midagi. Tema pilt saadeti meile ka. Mis oli siis OnlyFansi screenshot? Seal oli nii mõndagi näha. Aga see oleks content. Andke meile teada, keda vaadata. Päriselt. Vaatame üle enam. Nad võiksid küll kinki tuua jõuludel. No, see oleks päris OP. Olgem ausad. Teha, mis on. Mulle pakuti jõuluvana mängimises. Jumala. Ei, Tallinnas. Keegi mulle kirjutas üks, kelle isegi kaks või kolm inimest kirjutasid, et põhimõtteliselt neil oleks jõuluvana vaja. Yeah. Aga ma olin Hiiumaal, tegelikult põhimõtteliselt oleks pulja. See on raske mängida tegelikult. On küll väga raske. See ei ole üldse. Raske. Mul ka käis see aasta jõuluvana. Mitte minul, aga siis nagu, kus ma olin. Ma lihtsalt vaatan seda jõuluvana, mõtlen, et... Tubli. Nagu päriselt. Tubli. Sa mõtled, et seda on nagu lihtne mängida. Et sa oleks väärikas ja läks nagu hea välja. Väga raske. Väga raske. No. Täiesti väga raske. Meil on Hiiumaal üks oma jõulutaate, et väga hästi. Sa oled häid juttu rääkida. aga sõbrad, me oleme järgmised jõulud. Me oleme olemas. Andrei, aga teame sõne. Ma kuulin nii palju selle meie jõuluvana käest. Tema on selles mõttes, et kursis, kui palju siis Eesti tippjõuluvanad küsivad raha. See on nagu ikkagi küllastunud turg või? Seal on inimesi, kes teevad, aga need teab palju inimesed küsivad raha selle eest. Kuuldavasti. Üks Eesti tipp näitleja. Nii, sa expose'id niimoodi? Ei, küsib, ma ei ütle nime, küsib näit kuni 1000 euri. Wow. Ühe siia korra eest. Wow. Mõtle, kui sa käid näiteks neljas peres. No. Wow. Ühe õhtuga. Wow. No näiteks. Kule, me oleme olemas jõuluvana mängima reaast. 20 nägu jääd. Andrei lapse esimesed sõnad. Independent tweetib, et mom in hysterics after her baby's first race. Alright, prof. Ei ole võimalik, see ei ole lihtsalt võimalik. Võtta, Andrei, sinu laps tuleb välja, esimene asja, selle mõte, tuleb välja. Minu laps ütleks, alright, prof, ta oleks nasty, prof. No, see peab olema fake. Ei, ma ei usu. Öelge midagi teie. Ma ei usu, reis. See on isas ikkagi. Miks? Ema ei või öelda. Alright. Alright. No, kui ema ütleb, alright, prof, siis alright, prof. Alright, bruv. I'm gonna get my Aprilia out and do burnouts on your front lawn and then I'm gonna chuck mud bombs at your nan's windows, you silly bastard. Bemmi vennad ojavad kokku see fakt, et Bemmi vennad panid oma suksud võileiva hinnaga müükeid armastusmaleva Sander. Võidule aidata on lihtsalt legendaarne. Jah, mõtleme, see armastusmaleva teema oli põhjalt kuu aega tagasi. Nästi tegelikult. See, jah, ütleme, pikalt. Me oleme nagu sellest rääkinud ka ja livestreamis rääkisime. Aga selles mõttes, noh, props oli pull. Aga Andrei, küsimus on nagu sulle nüüd, et mõtle, kui sa avasad, et oi, fuck, et cool auto, et peaks ostma, et peaks uurima, et kas midagi viga või mis seisus on enne. Vaatada, +372 979 03 helistad. Kas see nagu tule korraks mõte peale, et tule, et kelle number see on või? Mis number see selline on või? Ma arvan, ma olen seda 900 selle, mis iganes see lõpp tuleb, ma olen ikka seda piisavalt näinud ja ma olen sellest numbrist osa olnud, eks? Ma ilmselt oleks, et that's sus, bro. Et selle peidi ofriks ei läheks. Yeah, no, pigem ei läheks. Ma ei usu. Aga sama saata mingi vennad veel seal mingi screenshotid, kus mingi vend oli mingi 10 kordi helistanud, vaata. Et miks keegi vastu võtta. Ainuke asi, mis mul nagu vastu tale pan, hääletatud. Nagu kas sa ise ei saa aru, et nagu, et midagi valesti. Ma arvan, et tal lihtsalt nagu võibolla just kuplial ja kõik väga korras. No. Kui sa sellest aru ei saa. Mees oli nii odavalt seda Bemmi kätte saada. Vastu nii odav. What the glow up, mees! 2016 aasta pilt, kus ma Hispaanias olin ja siis nüüd ilutine. Siin on vist võetud 730 laiki ja 11042 laiki. Ma vaatan oma käsi, raisk. See küll glow up ole, mis mul praegu toimub. Ikka päris. See on ainult beast raiskine. Vanadust oli peale. Vanadus ja laiskus natukene. Sõbrad. Ma nüüd teen uuesti trenni. Sul on MyProtein taga nüüd? Mul on MyProtein taga, ma ikka vaikselt toimetan. Täna käisin jõusaalis, vaatan mingi vend, jälgi mind. Ma olin, ma arvan, mingi 18-19 või mingi, no umbes nii. Vaatan mind niimoodi. Ma mingi, okei, teen rahulikult oma asju. Siis tüüb tulema, et joo mees, ma ei taha segada siin, mis on väga äge, kui sa tuled. Ma ei taha segada, sori, aga ta saaks üle pildi. Ta ei teeme ära, muidugi. Siis tüüb tuleb, võtab kaamera niimoodi. Sori mees, mul käsi väriseb veel. Ei olnud. No cap. Tarviks oli nii või? Oli telefonis. Ta on reaas niimoodi värises ka. No võibolla natukene käsi väriseb. Ei tea. Ei, aga tegelikult. Oi, niimoodi väriseb. Türa. Ai. Palun jätta see siis. See läks natuke halvasti.
Cut. No, mulle siis tegelikult aitab tänaseks. Ai, aga ühesõnaga, tüübil käsi normaalselt värises. Aga no jõusaalis peab käsi värisema. Kus käsi värises, siis on midagi valestina saad ruuna. Kõvasti trenni teinud. Siis, kui Andrei paneb video täpselt kell 17:00. No, ma ei ole siia maani seda teinud. Ikka läheb 17:02 kogu aeg. Sa jälle käpid kõikidele inimestele. Jube palju petame nendest. Andrei luugab Kreetega. Sakariin on postis. Ja kui suurest tal on selle video, jumalast, oli nagu suht vähe vaatamise, siis lambist mingi algorit pikkis appi selle. Ja selle on mingi üle 10,000 vaatamise. Aga vaatame, kui keegi veel näinud jälle. Kus sul nende ploomidega lood on siis? Ma vaata, üks ploom on siin. Kuule, mine tea. See võib probleem olla. Ei, no faktid, no faktid. Ei ole midagi teha. Lõnitlan sind, Andrei, et oled leidnud oma kaua kadunud kaksikvenna. See ei olnud mina praegu seal. Mis sa arvad, mis Andreil viga on? Ma ei tea. Ma tahtsin tegelikult Grete küsida sinu käest, et kas ta nüüd juba olete suhtes? Meil on mingid mõtted. Koos on alati lõbusam. Innoti. Aus. Kuidas teie esimest korda kohtusite? Kuidas te suhtlema hakkasite? Kõdegi ma olen, et avajat. Kohe või läksid sisse? Õnneks see probleem ei olnud. See võib probleem olla. Kas te olete juba pannud? Seal oleme tegi üritada. Ahaha! Tol tööl, tegelikult me katsetasime. Nice. Ma just ju su videot vaatasin, teeme paremini. Poi oleks palju keetima hakkanud enne. Olun, ma ei suuda enam. Sellest ma olen aru saanud. Suht aktiivselt ikkagi nagu tuletasin meelda, et ikkagi plan siin. Aga sellest suhtes ei, ma olen väga tänulik. Võite saata pärast selfid mulle, ma panen ülesse. Aga saad rõvata, see on räve content, seda võist rohkem isegi olla. See nagu, võtta kui lihtne tegelikult kontekstist välja revida ka, lihtsalt väike kat, mitte midagi isegi pruugi aru saada. Sa võid selle audio sellega välja vahetada, juba on peres, mitte midagi aru saana. Aga vaata, kui see on nagu need, mis Maarja pani sinna, need meemid ka vahel. Nii fucking head on, et oskab neid väga hästi parem. Maarja on aus, super. Andrei jälle petab PSA-d. See on siis see moment, kus Marilis hakkas juba näitama. Teputaja. Sa panid käe. Ära tee seda. Sa olid valmis arvama. Ja ma olen BSA-st tehtud, jah. Jah. Super. Andrei ja Kreeta Studios, be like. Ka veel vähe otsin vastuseid kogu väest, aga jah. Seba, kuule, mis see tekst on? Ma ei tea, ära aja sassi. No, ma ei tea, laula lihtsalt. Ma ei tea, mul läheb nii sassi. La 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 la. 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 Räägi, mis nüüd saab. La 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 la. La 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 la. Ei no, näiteks Karis vaibis selle. Ei no, see tegelikult on aus vaata, et me siin vist livestreami ajal vaatsime ka, siis inimesed hakkasid kirjutama, oh mees, edega veel tehakse järgi, ma vaatan, ja ma näen, aitäh teile vaata. Mult üldse ei küsitud mingid instrumentaali või midagi vaata, nagu selles mõttes. Aga tegelikult on äge, nagu see oli võibolla üks kogu sellest kompotist, mis seal oli, ma arvan, see oli üks selline paremini järgi tehtud asi vaata. Aga mul on sõike tunne, et Hendrik vist tunneb pajat. Ei no võibolla natukene, jah. Mis need sõnad seal olid? Mul läks mõnest ära. Palun, tee muusti. See on parem pool. See on mul parem pool. Palun filmi siit. Sadru, see oli väga hästi pajal ja väga hästi järgi. Oli küll. That haircut. Wow, see mees on täiesti meelest läinud. See oli ilmselt kuskil reisile sinuga. Ma ei tea, kas osa esimest osast või teisest osast, aga... That haircut. See on päris täpp. Aitäh teile. PSA Andreile iga video, mis täna öösel teed. Eks ta ikkagist nii on, jah. Brigitte kirjutab ikka, kus sa oled? Okay. Ma ei mäleta, mis see oli. Äkki midagi ma viisin tal ära ja siis Brigitte saada mulle sellise voissi lambist kell 10. Tema keel! Kus sa oled Opium Lounge'is või? Tulen kohe sinna. Ta on nii naljakas tegelikult, nagu üli tuus. Ja võt, jällegi, see on tõestus, see oli 29. detsember, see on tõestus. Mis täna öösel teed, kell oli mingi 10-11? Kasutades sooduskoodi valge esmaspäev ei saa te midagi. Ha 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 ha!
kas sa saad aru, Andreed? Sony otsustas. Jaa, reaalselt. Irene Kivi, Bert Brinkenfeld, Karl Tamm istusid seal. Ja siis kõik Soome kontor ka. Ja vaatasid, et YouTubest tuli välja mõtetu poisik. Istus maha, panid play peale ja just vaatun. Wow. See poiss on andekas. Võtame täna. Selle venna me võtame. Aitäh, see venna on andekas. Superne. Seval viskas koppa ette. Ei, mis sa nüüd Jaani sülle istud, noh? Ma olin lihtsalt seal mingi, mis siin toimub. Kas sa mäletad, Andrei? Kõik olid küpsisid ka, ma olin kaine ja ma olin lihtsalt mingi, kuhu ma sattun talle? Kas sa mäletad, mis siin, kui kaamerad läksid kinni? Jah. Sa mäletad, mis siin nagu edasi juhtus? Jah. Kas siis, kuidas Sandri enesed on neili? Mille osas? Ma küsin siis niipidi. Okei. Et on, Sander soovis lähemalt tutvustada ühe sõdrukuga enne. Aa, et jah. Kuidas seal see välja tuli? Tuli, korraks. Kuhu maani? Kuidas sa siis nagu tõlgendad seda, et tal tuli korraks see välja? Ta rääkis korraks juttu. Korraks midagi seal toimetas ja siis tulid sina vist. Ja siis sa natuke toimetasid, siis enam ei toimetanud. Sander sai uuesti toimetada. Ühe sõnaga, tegelikult... See teskima ma siis, jah? Jaegu. Mina lihtsalt rääksin juttu, Sander proovis midagi enamat. Aga no Sander lõpuks ikkagi kahjuks. Ei tulnud sealt midagi. No. Mm-hmm. Mina, kui ma vaatan AZ-videoid ja mitte ei tee kodutöid, õigesti, õieti. No, Andrei, kumb siis on? Ütle sina mulle. Ütle sina mulle. Sellest oli nii hea meem. Kas see võis olla äkki mingisugune need ENSV mingisugune sade, et üks siis näitleja siis ütles teisele, et õige... Wow, cool story, bro. Mingi p***. Kui suures tead, mis ma eile tegin? Ma vaatasin ühte legendaarset Eesti sarja esimest korda. Millist? Kodukeset linna. Esimest korda elus vaatasin? Esimest korda vaatasin. Sa taru sõbrakene, seal oli Mirtel Pohla. Ja. Kui Mirtel Pohla oli mingi, ma arvan, mingi 16. Ja 16 või? Ma arvan, võibolla natuke mõne. Ei, mis me vaatasin? Ei, see oli 20 aastat tagasi. 2003, jah. Wow. Sa saad aru, et mina vaatasin seda. Ta oli mingi meie vanune, ma arvan. Ei või? Umbes nii või? Oli meie vanune. Ta on praegu 39 jälle või? Ma vaatasin üks päev. Bro, see oli peited. Kuidas sulle meeldis kodukeset linna? Ei, pull oli väga huvitav. Kus juures, nagu, mis mulle meeldis, nad panid nagu mingi, ala istud mingi laua taha, räägivad juttu, nagu lihtsalt räägi, nagu lihtsalt inimesed räägivad juttu. Ei olnud nagu näitlemist, mis oli äge, mis on praegu võibolla vaatad seriaalides ja igal pool asjad, see nagu nad näitlevad. Aga see oligi nagu vaata mingi pere elu seal vaata, yeah. Nagu igapäeva see probleemid. See oli nagu cool. No. See oli päris lahe. Sulle täna tuli TikTokis ka ette see sama, see. Ma panen selle õigesti õieti asjad ära, nüüd kuulen hoole. See on tema asi, kas ma räägin õieti või õigesti? Õigesti on õige öelda, mida õieti. Õieti ei ole õige. Mine sa ka perse õieti. Saad aru, et õigesti on siis õigesti. Yeah. Küsimärk. 7000 like part 2, 15 000 like ja Robin tantsib tektoonikud. Ja like on 11 000. Eks sina said hoopis kämmi või? Sõbrad, nüüd on küsimus teile. 15 000 like ole täiski, on 11 000 like. Tegelikult see vist see, kes me alguses siin 10 000, aga siis me mõtlesin, et päästame sinna, ütleme 15 000. Ja see oli lõpus. Eks siis aga inimesed, kui nad kuulevad, siis nad hakkab kohe. 10 000, tai, 10 000. Nii sa ütlesid, 10 000. Okei, selge. Aga sina said kämmi hoopis. Aga siis ma põhimõtteliselt tegelikult sain mina ja olen ju offer jällegi. Jah, täpselt. Armastus Malev, tektoonik. Tektoonik, Robin. Fännid. Mina siis olen seal niisama. Ja see on see, kui Sander ja Aura hakkasid siis omal vaidlema seal. Ja see on aga sina selle, et fännidele tektoonik tuleb. Tuleb, sõbrad, tuleb ja tuligi. Ootasin seda nädal ja siin see lõpuks on. Wow, bro, kõikid olid tähem. See oli päris pull, kuidas jõuludel siis enne jõule, natuke pärast jõule ja jõulude ajal. Lihtsalt mul oli nagu nii palju stoorisid lihtsalt, kus inimesed reast avasid jõulupakkidena seda merchi. Et see oli äga. Aitäh kõikidele, kes räägisid, kes soetasid ka siis, kas siis oma lastele kingiks või oma türukutele kingiks, meestele kingiks, ma ei tea, mis iganes, aga see oli väga äge. Wow, bro, Santka. No tegelikult on Santka, vist mõeldud sinna. Kui ei saagi enam DM-i slaidida. No Santka siis ütles, et ta on nii kuulus nüüd, et tema ei saa enam türukutele DM-i slaidida, et automaalselt on screenshotid lähevad peale ja saadetakse siis laiali. Jah. Eks ta nii ole? Kas sul on sama? Või sa ei ole veel sellises kuulsuse staatuses, et... Ma eeldan, et mul oleks sama, aga ma ei tee seda. Sa ei slaidi tulikutele DM. Ma ei slaidi. See on väga mõistlik tegevus. Ma tean, et sinas. Ei. Ei, mina ei slaidi. Ma tean ka ühte korda, kui sa oled vähem, ühte korda vähemalt, kui sa oled slaidi. Okei, okei. Okei.
ma tean vähemalt ühte korda ja kui ma hästi mõtlema hakkan, siis ma võib-olla leian veel mõne. Aga selles mõttes üldiselt meie ei slaidi. Ma ei laigi ka väga, mitte midagi. Jah, ma tean võiste vähemalt, et sa... Aga selles mõttes, et pigem on, ma arvan, see slaidimise teema on pigem nagu, pigem lihtsalt reaktid võib-olla millelegi või kuidagi nagu, lihtsalt annad märku, et ma ei tea, lahe pilt. Lahe pilt, kirjutad DM-i, lahe pilt. Ja mitte midagi rõvedalt, mitte midagi rõvedalt, palun, ärge nii tehke, lihtsalt tegem viisakaks. Eesti naised pärast armastuse malevat viskavad kõik oma lillad siis rinnahoidjad põlema. Nii on vist. Ma ei saanudki isegi aru, miks nii Liina nii sellele vastu oli. Et... Ma rääksin, mulle ei meeldi. Sulle, ma... sulle meeldi. Ei, mulle just rääkki. Ta ongi kõik meil siin siis, jah. Super. No kus oli jälle kontenti? Jällegist Reddit ei väsi üllatamast. Ei väsi nendest meemidest, ei väsi nendest naljadest. Nüüd on jälle uus aasta. Me saame jälle hakata uusi videoid tegema. Ja Andrei, ma väga loodan, et me saame teha poismeeste piduna. Jah. Ja ma arvan, kus sealt läheb asi meemiseks me. Jah. See tuleb see Kevin Kadakas. See tuleb content. Kalvi Kalle. Et sõbrad, oodake pühapäeva, palun. Wow. Ma arvan, et see nagu, see läheb meemiseks siin. See läheb väga meemiseks siin. Mamma tõesti ütlen. Ühesõnaga, ma räägin, uus aasta toob pull. Kindlasti jälgige siin kanalil, kui te ole veel subscribe pannud. Pange, millega tegelete. Ja jälgige esimest kanalit, mis seal ikka. Täna siis kõik, liituge Redditiga, postitage sinna. Järgmine kuu näeme juba Redditi videos jälle. Podcast esmaspäeval. Minge podcasti YouTubega, podcast esmaspäeval. Ma luban teile, ma luban. Kõik on descriptionis olemas. See tuleb, reaalselt tuleb. Kas oli siis piisav content aasta esimeseks videoks? Ma arvan, see on hea algus. Ma arvan, see on hea algus. Loodame, et oli tugev algus ikkagi. Jah, ma arvan, see on hea algus. Ja siit ainult to the moon. Aga sõbrad, olgu. Näeme siis järgmises, ma ei tea, mis siin kanal tuleb, aga näeme teiega juba pühapäeval põhikanal. Tavai, tšau paka. Tšau.